Amasapen in Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show ve jing jouse nabonun kalemnau kahin peuve. Tuni nikho Pathen lungset in avela episode iban jom kit thei tauvin, kakoma jong nam sunga atamjon ihetlou lai ding u hin, kineppi umtah gollhang Jangkhothang Baite, ama hi boxing, junior a boxing hi, boxing a championship hin gold medalist khat hin, kihoulimpi thei dinga hung um tah jeh in, hin lemin kating, kihoulimna chu napan tau hite. Amasapen in gollhang Jangkhothang Richard, kalemna kahin nei e o. Kipa umin, damsela tuni nikho tu phatna, naphat icha lou hela Impact TV Kuki Channel ngailutna jal a nahunga, laimuna kihoulim thei dinga um tah jeh in amasapen in Pathen kahin thangvah in nang chunga hung kipa thu kahin sei in. Nalolhinna ho, gold medal nana muna ho chunga jong Impact TV Kuki Channel thakhel in kipa thu kahin sei e o. Ale, ikihoulim pat theina dingin, tuhin amasapen in nangma chanchin themkhat, nangma introduction themkhat nahin seipeh diuvin kahin teme. Keima min chu Jangkhothang Boi Richard Baite, kapa min Haokholun Baite, kanu Vahjahat. Chule kapenpi mi nga kahiuvin, u mi numei thum kanei in, chule kachunga pasal khat aumin. Tutua kachennau Vangkho hi, Tuinomjang Vangkho hi. Tuinomjang Sadar Hills. Lai chun kho a chun um jeng ham ahilouleh mun chom a na um ham tua hi? Tutua hi kaumna hi Tuinomjang hi jeng ahin, tua hi Madhya Pradesh a kaum ahin, tua hi chuti a hung doh kahi. Oh, Madhya Pradesh a lekha nasim ham ahilouleh ipi nabol ham Madhya Pradesh a chu? Madhya Pradesh a chu lekha sim toh kichep kakop. Oh, kipa ume na. Ahile, tuni nikho chilai a nahung lona pen hi boxing championship nahung hi, kipapina jal ahi in na. Ahile, hiche nahung lona, hiche boxing nahin suh hi la na. Hiche na experience ti dan chu, hiche na kipa ni, na genthei ni um tei ding hin, hiche ho chu themkhat mipi het dingin nei ga seipeh o. Boxing a hi kipa ni, kani, genthei ni chu um nan ni jongle, khat kichepna hin, ahah dihsat pet nu, weight loss hi. Chi pet ta, chi phat nu ahah pen ta hin. Chule inopsahna dinga chu genthei kithoh masa teitei hin na. Chule tu chunga kakichepna hi alen ahipon. Hijongle tu chunga kalolhinna hi. Kitile, lolhinna chu len hijongle. Nahon, hitia nin kouva, ikihoulim thei jiu hin, amasapen Pathen jong kathangvah in. Chule, tua kahung lolhinna jong hi, kahung lol khat, weight hi iki loss phat le hin, ikisuh nem phat le hin nomlou hin na. Ajeh chu weight jong hi, kg 1, kg 2 suh nem a le khohlou hin, kg 5 chunglam hung hi phat le hah jin. Kipana dinga chu igel a le chun genthei jong chu kithoh jou jing hin ti sek um. Oh, kipa ume. Hiche weight loss na dinga na, na kihambol dan chu, ti dan chu, ipi ho nabol jia le, na weight chu khe jia, ijat chan ho khe jou ji am? Ti chu neihin seipeh o. Khat, weight loss na dinga hi neh lang jong hi themkhat kicontrol ngai intin. Chule, windproof kiti, wind cheater FBT kikhah jia na. Ta chu practice kibol jia, neh lang jong chu, neh lang hihen lang, don lang hi jong kicontrol jia. Ta chu weight kilo ji hi. Ahile, aban nan dong jeng leng na. Hiche boxing nahung lut hi na. Class ijat na pat na nahung lut na, ahilouleh ipi ti nahung thanop doh a hiche boxing langa hi nahung lut ham? Chong chu mipi hon het nom ding hin, nahin seipeh o. Boxing class 6 kasim a pat na kahung lut na hin. Ken lut ning e tia kalut jong hin ahi dih pon. Kapan khonunga ding igelpeh a, kei a dinga insung genthei te kihi jeh in na. Khonunga ding agel jeh a, service a dinga isol lut na hin. Class 6 a pat na kahung lut pan ahitan. Chule kahung lut jou a pat na hi kei hin, hiche hi akanna e, kei a dinga apha e, ti kahin khetdoh phat na hi. Kei jong apha lampang chu kabel jing hi. Oh, apha e. Napa in nahin introduce a hiche boxing a hi, cha in hung lut pan chu na. Ahile, kitilkhouna dinga koi koi ho nana vet ji am, hiche boxing a dinga hi? Boxing a hi ken Ukraine boxer Vasily Lomachenko, ama ho kana vet nom pen, tun jong ka vet nom lai ama. Ama kei favorite boxer ti dan ta. Oh. Ahile, hichu in sei ngal le, ka tha hung nop doh na khat um in na. Hiche boxing lampang a hi, ti dan chu, mi toh i kisuhto pet le na. Ipi khu thupi pen nasa a nangin, nangma gel dan a hi? Athupi chu um ni pon jong le. Ken athupi pen a ka gel chu lunghan lou ding, lungni a kichep ding chu ka thupi pen kasei. Ajeh chu i lunghan phat le chun, min in sukha jong le upai kinei lou. Ajeh chu i lunghan jeh a chu bol ding pen, suh ding pen kihe ji lou na. Chu lungni chu, lunglet chu thupi kasah pen. Oh, phai. Ahile, mi toh na kisuhto na ahi na. Min nan suh a, na sah dihset na ho hi um tho a? Um chu. Nat mo lou na kisuh kha phat lou. Jong le. Ken jong ka sukha nai jong le. Min jong, boxing a chu, en jong kisukha, min jong isukha ai na. Chuti a chu, nge, ana e, na ji. Nge, thanop um e na. Boxing hi thanop um tah hin. Min in sukha anat vanga, in isukha ding igel a le, thanop um e na. Ahile, hichan chu khat kan doh ahin tin, chi kan abana kan doh ding hi hile. Hichi boxing championship hi na. Championship lahna dinga hi na kisuh phat teng le khun ipi ti pan na lah jam ti dan chu na tha toh na kigo nam hilou, na lungthim a ichan preparation na nei a, mi toh na kisuhto ji a, chi na championship hi na lah thei ji ham? Preparation hi ima jouse ngai in na. Thahat jong ngai in, chule physical langa fit jong ngai in, chule lungthim jong hat ngai in. Competition hung um kon le hin practice hi ahat dihset jin na. Chi competition na medal lahna ding ahin kei hin extra practice lah ngai kati nom. Oh, kiham bol jep na. Kiham bol jep ngai. Min abol sanga chu. Min pung 2 tabang bol, en pung 3, pung 3 makhai tabang bol ding. Oh. Aban nan dong jeng leng na. Na hung lolhin masatna pen hi hoilai hi a ahilou le, hoilai a nan jil a pat na, na hung kipat doh thei ham hichi chungchang a hi? Boxing hi ka jilna hi Manipur mama in, keiho lang, lamlai Nongada lang mama hin, ahivangin ka lolhinna masat pen hi Bangalore a ka lolhin, 2014 Bangalore a ka lolhin. Bangalore a pat a na. Ahile, chi Bangalore na ga chena chu koi jal a ham ahilou le, ipi ti dan a Bangalore chu na mo chi jing thei ham? 2013 kum a hin boxing ka jil pan in, 13 na hin Madhya Pradesh a trial aum in, chule trial ka pe jou a, 2014 January a pat a hi, kei jong Madhya Pradesh a calling letter hung jou a ka lut na hin. Chi jou a pat a chu Bangalore a chu kichem a ka che jing hi. Oh, ahile, lolhinna hi na pa in na phatsah pi dungjui a, na chen hile, nang na tom ngai na dungjui in, Pathen in nan dop sang hin tin na. Kipa um e. Tu phat chan a hi medal ijat tabang na mu a, gold ijat na mu, silver, bronze ijat jat itabang na mu am ti ho chu mipi het ding na hin seipeh o. Tu chan a ka gold mu hi 11 ahi tan. Le silver chu thum, bronze medal khat ahi. Bronze? Bronze khat. Bronze khat. Silver thum, gold 11. Oh, gold 11 na. As kipapi um val jing in na. Ahile i nam sung uva, hitabang a, hichan dinmun a hin sudoh ta, hitabang talk show a hi ijat vei ho pan na lah kha am ahilou le, masanga chu hiti ho hi na het kha am, talk show ho hi? Kei jong mun chom a kium jin talk show choi ka het be pon na. Tu chunga jong chu net a ahin post a chu ken jong ka het nai lou hin. Chu chu ol ol a ka net jing. Ka u khat in in seipeh in na. Nang iti le nang de ham ti ho in dong in. Cha chu ken jong talk show hi ka net pan hi. Oh, aphai. Tu chan a hi na, aban nan dong pai jing kit leng. Tuchan a hi medal tampi nahin sang tan na. Kaga het nom diu chu mipi hon naga dong jing in kating hileng. Central government hihen lang state government hijongle ipi ipi award ti dan chu thilpeh ho hi ipi ipi namu kha tam tuchan a hi? Cho vang kamu kha nai pon, army sunga konin vang kamu kha tai na, kithopina neo neo. Army sunga kium jeh chun kithopina neo neo kimu jin award chat vang chu kimu kha nai pon tu. Oh. Medal a kimu jing chu in dang award ti dan chu award atum be asem peh a na. Kimu, ei kimu nai. Oh. Mabana nahung lolhin lhin lang le jong nan mu ding hin tin na, ti chu kinep la lom pon. Ahile, mabana hi ichan chi nge tia na kigel am ti dan chu na career hi na. Ichan a hi kigotna nanei am, ichan ho, ichan level ho phat jou ding a hi, nangma kigotna, kigel hahna nanei kha am, nanei am? Tu mabana hin, tu kum sunga hi junior Asian Championship aum in na. Chi dinga chu kigotna kanei in. Chule, chi masanga chun national um in, national a pat na national a gold a chu chi ding hin na. Chi dinga chu tu chunga Asian Championship china dinga hin lungtup kanei. Oh, Asian Championship a hi India, India kona participate ding. Oh, aphai. Mipi Impact TV Kuki Channel chi talk show vejing ho le insung mi ho jouse koma ngehna nom chu hile, i sopi pau hichi Golhang Jangkhothang hi tukum le hichi Asian Boxing Championship a hi pan aga la ding ahitan, i taonau a in geldoh cheh ding uvin, Impact TV thalheng in kahin teme. Aban le, chi chu nangma na makhoa hung lolhing in lang na, na china a. Mabana jong hichi talk show hi na lolhinna chungchona i bol bol jeng ding u ahi, na hung lolhin peh ding na. Aphai. Ahile, abana nahin dong pai pai jeng kating na. Chi boxing na kichep ahitan na. Nangma category khat um ding hin. Hichi nangma category kiti le na ring size, nangma weight kiti ho, ipi ipi ho um ding hin na. Keiho chun kahet them be pouvin. Kahet jep na ding u chun themkhat nahin hilchen peh u hichi nangma category ho hi. Keima ka kichepna category chu ahile 52 to 54 hin. Among man tua um hi 59, 60 ahi jin. La pat na chu kan suk nem jin. Ningkum a chun 52, 52 kana kichep, tu hin 52 a pat in 54 chan kana kichep. Oh. Ring size ho hi um am? Ring size hi aum deh poi. Um deh lou na. Oh, aphai. 59 a pat na 52 na weight na suh nem chu na. Kipapi nom lheh jeng in. Ajeh chu weight suh nem kiti hi mihem a dia bai hilou ding ahi na. Na lungtup, na molso theina dinga na kigotna chu asang mama jeng in kan kipapi jeng in. Ale, abana khat nan dong jeng kit leng. Eiho thinglhang mi hiuvin na. Boxing a hi ichan geiya thinglhang mi eiho a dinga hi aphatchomna nahet nam boxing hi? Aphatchomna hi kisei le tam in na. Eiho thinglhang mi ho, thinglhang mi kiti le, eimi te mong mong hi, keiho umna hu kachang kahi in. Boxing a iti le, boxing a hin kachang kahi pon hijongle, keiho umna hu kachang kahi jeh in, eiho dingin phatchom kasah in hijongle. Thinglhang mi kihi jeh ham ipi ahi jeh ham na kahe pon. Eiho hi langa in ilhasam mama uvin na. Langa hi khantouna diuvin nu le pa te hin le, tulai chapang ho, chate ho hi lekha sim lang ngana ding hon isol lut jiuvin na. Hichun nu le pa te jong katina nom in, chate hi ipi lunglam a chi le phan tem, ama lungdei lam a jo sol ding hi, jo oi pha kasah e. Nu te a ding, nu le pa te a ding na. Kipa um e. Leiset jong khangtou hitan na. Chate in ipi thanopna nei uvam, hiche dungjui chun sol uvin nati chu na. Kipa um e. Ajong ahin dih mama ahi na. Ithepna lou khat, inu le pa in eibolsah sah jong chu, ei dinga chu, Genthei um tah ahi. Na, ti chu hetdoh ahin nasei a pat a kipa um in. Ahile, hiche boxing suhna dinga hi gym nache ji am hilou le, nathahatna dinga ipi nabol ji am? Gym hi angai teitei pon. Hapta khat na vel ni vel thum iche le, ahi jing e gym vang hi. Eima tahsa um hi aphai jing e. Ti dan chu gym jong hi angai, ahivangin aha ngai deh poi. Hapta khat na vel ni vel thum iche le chu aphai jing e ti kasei. Aphai. Nang hi la, ti dan chu nakhoa na um a chu na. Gym ho hi umlou ding hin nakhoa chu. Ahile gym khel a hi ipi a nakipat nam nang? Kei gym kana bol kha pon. Tu gei jong hi ka coach pa in gym bol ding a eiphal lou. Kalut masang chun kei hin boxing kana het kha lou jeh chun football ngan kana kichem jin, khosung uva ball ngan kana peh ji uve. Aphai. Ahile, gym chu chuti, langkhat na chu gym khel a chu ball nana peh ji hin na. Kipapi na um in, eiho thinglhang mi ho ti dan chu boxing lunglut um ding hin na mi tamtah. Ahinla anu le pa ikhat ji ahilou le iphem khat genthei ji hahsat ji a boxing um ho dinga chu hiche boxing line hi ipi ti, sum lhomcha a kipat di dan chi khat um tei ding hin na. Hiti ti ibol a le sum atam lut pon bol thei ti chu themkhat mipi het dinga nahin seipeh ding ham? Boxing hi sum alut pon, en akihet masanga chu, ken kana het masanga chu sum lut dan a kana gel in ken jong. Boxing ijil dinga sum lut lou hi. Ken kana jilna a jong chun Nongoda kana um a jong chun sum ima lut pon. Chea kona chu trial pia kache a chun, chea chun sum themkhat alut in. Jongle boxing nga, boxing kipat kona chun, sum hi aha lut poi. Ajeh chu academy aneo jeh chun na, sum jong akha sem pon. Chule akichena ding bou chu tua trial kei kaumna a trial kapeh a hun. Chea bou hun sum alut ne. Oh, a trial a chu kisulut na. Trial a nana sulut bana chu government na support jeng hitam ahilou? Trial a kiche chu selection akimu a le chun government support kimu jing. Oh. Government ten ban. Ahile na, tua boxing a lunglutna a lut di ho ding ga gelna nahin dong leng thil khat. Hiche trial hi kum sia um ham hilou le, iti phat le hoilai mun a um ji ham, chong chun hin seipeh o. Trial hi keiho India sunga hin, BSC kitin na, Boys Sports Company kitin. Hichu, Shillong a jong um in, Pune a jong um in, keiho Madhya Pradesh a jong um in. Hichu, eiho, eimite, ei Kuki chaten ilhom mama jing uvin na. Chea ding chun ache nom ahilou le, boxing jil nom ma le, kei toh ikijah mat tu thei uve ti jong kati nom e. Kipa um, kipapi nom lheh jenge. Nang toh jong line jong chu themkhat na kihoutoh thei ahi na. Ajeh chu ka coach pa uvin jong keiho, eiho mi na, idei uvin. Nanaote, na ute um le ham ti idong dong jingin. Langa boxing jil mi um be lou jeh a chun na. Ken jong kahet thei lou ahi. Oh, apha e. Ahile Impact TV Kuki Chipin Thei Talk Show, hiche talk show na ve ho koma, kahin sei nom chu hi a le, eiho Kuki nam sunga hin, hiche boxing lang hihen lang, ahilou le thahat sona lang hi ilhasam mama jeng uvin, hinla thinglhang mi hi jeh uvin ithao ahat in, potential hi inei uvin, hinla ikihetdoh pouvin, ajeh chu sum a lungneo te hiuvin, makho a, isopi pau, tuni a guest a inei u, inaopau, i upau, hiche Jangkhothang Baite, ama jong um in, ana lungneo pou hitin, boxing a thanom a, sum le pai lhahsam jeh a lungneo i um khah uva le, tuni a pat in lungneo tapou tin, boxing line a iche thei u ahitai, ama toh ikijah to uva le ti chu kahin sei nom e, kipa um e. Ahile, kipa um lheh jingin na, sopi. Tuni a, Lai Talk Show a nahung hi, hiche exposure seh ahipon na, thil tampi jong neihin polut peh uvin nam sunga dingin kipapi nom mama jengin, YouTubers ho, ave ho jouse jong akipa ding kagingcha in na, nachunga sei jou lou kipa thu kahin sei kit e. Ahile, aban nan dong jeng kit leng na. Nanga hi Orthodox hi ahilou le South po ham nangma position hi chong chu mipi ho nei ga hil chep pi u. Keima, kei position hi le South po hi, South po. South po na. Ahile Orthodox le South po hi ipi akikheh na um am chong chu. Orthodox hi righty hon aman di hin, South po hi lefty hon aman di hin. Ajeh chu ken kei righty kahin hijongle South po kamang in na. South po kaman na hi ka coach pa uvin ina deidan pi jeh a kaman hi. Ajeh chu South po hi combination atam in, chule kichep jong anom e, South po hi. South po hi na. Abol di dan chu themkhat mipi het dingin, mipi ho het dingin ga bolpi tong South po le Orthodox chu. South po chu le iti kibol hin. Chule South Orthodox chu le righty ho a di chu. Iti kibol. Advantage hi South po a tam jep na. Combination chu South po a tam jep. Oh, apha. Advantage. Apha me. Ahile khat nan dong leng na. Tua inu Pi Mary Kom in abol hi na. Nu Mary Kom ti jeng le. Aman abol la student ho hi hichi step hi kihil vam hilou le ipi ti na gel am ama. Chi step ahi di pon na. Ama deidan dan chu hi jing. Oh. Kihilna chu um di pon. Kihilna chu le, atha ilutna left, right, hook, right, chu kihil hi ahi jing. Chi position kihil vang hi ama dei vang chu hi jing. Oh, ama dei dei ta na. Ahile, chi Nu Mary Kom student ho toh hin na kisukha tam tu chan a hi? Tu chan in vang ama student ho toh kisukha nai poi. Oh, ahile nana kigin mai di ta chale na. Tot le ta in kisei le. Ahile, tot le ta isei hin na. Aban nen dong jeng leng. Hichi boxer khat hina dinga na, good fighter khat hina dinga hi ipi ipi ngaicha na sam nangma gel dan a hi? Good fighter hina dinga hin hard practice kiha bol ding toh, diet aphatcha neh ding toh, chiten hi ahi jing e, ajeh chu practice hi apoimo pen in na. Chule physical life fit ding. Chule energy jong hi angaichan boxing a, ajeh chu minute 3 kikhen ahin, minute 3, bel 3, minute 3 hi round 3 kikhen ahin. Ajeh chun energy jong hi angai teitei in. Api pen a seinom chu ahile, diet phatcha a neh ding chule imut phatcha imut ding, ajeh chu imut lou le chun recovery kimu thei lou ahin na. Ajeh chun diet toh, physical toh, khat chu hi poimo sa pen ahi. Oh, diet toh physical na. Toh, nan diet toh physical toh practice kya bol di, kya bol di. Oh, ahile kipa um in na. I kihoulimna chu hung sao jep tan, tu hin chomkhat break na lai tin na. Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show tu chana na ve jing ho jouse nabon uvin kahin lem in, tua hi kihoulimna chu ina che jing u toh lhon in tuin chomkhat break lau te. Break phat chomkhat chu ina la tauvin, tun kihoulimna chu ana banjom kit taute. Ahile, sopi Jangkhothang, break chu chomkhat na la tan na. Nomtah in na kichol in tun kihoulimna chu ana banjom kit ta le hen. Injo a kana doh hai ti ding ham. Kana doh lhing lou khat um in, mipi hon ahin het nom diu themkhat um in na. Ti chu ahile, na insung mi, na nu le na pa in tua hi ipi abol a, hoilai mun a cheng hon a, hoilai pansa ham ti chu na nu le na pa chanchin themkhat nahin seipeh ding kahin tem e. Tua hin ka pa hi Shillong a um in, ka nu hi in a um in, ka nu hi in a tong, in a na tong in, ka pa hi ex-serviceman na atong in, Shillong a um e. Oh, ipi service a um na pa hi? Masa chun army ana hi in, Indian Army ana hi in, Indian Army an lha lou phat chun ex-serviceman a tua na tha lou ahi. Shillong a na? Oh, Shillong a hoilai mun chan a um ham na pa hi? Shillong a amun chat vang chu ka hepon na. Shillong mun chat chu ka hepon. Shillong a um e ti chu ka sei. Oh, oh. Ahile, sopi na nao ho na, class ijat jat asim a, kum ijat jat ho, iti ti ho, phat tam nang hi, ijat chan na ni ham jong chu nahin ga seipeh kit. Kei hi insunga neopen kahi in, Ka chunga pa hi, ka upa hi archery kichim in ama jong sportsman mama hi in. NSA a, Khuman Park a, National Sports Academy a hung anom in, tuin 12 achai in, in langa hung doi ama tuin. Chule, u numei, ka upa chunga chun numei thum um kit in, amaho hi ji nei gam tauve. Oh, ji nei gam ta na. Ale kipa um in, nang bou seh sports mi ni ham kati le, na u jong nan ti kit in na. Ale kipa um in, na u hin medal asan kha tam ti chu. Asang kha tai. Oh. National a jong asang kha tan chule, tuchung North East Olympic, North East jouse a Olympic kichim a chun na. Chule chun silver medal alai ka upan. Oh. Silver medalist ahi. Kipapi um tah ahi. No insung jong, eiho nam sung na choisang mama uvin na. I hina thei cheh uvin, i choisang uvin hile kipa um in. Ale abana na hin dong kit leng. Hiche, na insung mite toh na. Ti dan chu, na neo a pat na, na hung kikhou kha dan u. Ti dan chu, na nu le na pa toh na um bom vam ahilou le. Na nu le na pa hi hoilai lai a um a, na naote ho boarding a hoilai lai um chu la na, na kithethang dan ho, tho chu themkhat nei seipeh u. Ka neo lai, ka neo lai va pat in ka nu le ka pa toh kana um khom be pon kei. Ani sat na kei hi ka neo a, class 1 ka sim a pat chun ka nu le ka pa toh ka um khom ta pon na. Class 1 chu Litan Sareikhong a hung kana sim in. Chule abana pat chun, Churachandpur a kana sim kit in. Churachandpur a kahung kile le chun keiho khopom a, CEC kiti, kiti in tin school khat a um in la chun kana sim in. Chujou a chu, boxing kan pat ahi. Oh, boxing hung lut ta na. Tutu a hi na boxing na medal mu lah lah hi na. Iti a na mu pen chu memorable pen a na gel am? Thil khat memorable tah khat um te di hin na. Na nei a le hin sei u. Medal ka mu lah hin memorable pen hi tu chunga hi ahi, kei ding in na. Ajeh chu tu chunga tabang hin koima jong in kou kha be nai pon ajeh. Ajeh chun tu chunga hi thupi ka sa pen ahi ken. Thupi ka sa na. Pa lo me. Ale, nan dong pai jing leng na. I nam sung uva hin boxing ti hi a um be pon na. Ale, i nam sung uva hi boxing kichoisang theina dinga hi ipi lam dol in kigong le ti chu lunggel na nei am, ngaito na nei am? Boxing hi, eiho, I mean ten, i ngaisang be pon na. Eiho, i ngaisang hi ball bou hin. Hichun, chi mi dei dei hin, eihon kichoisang inte, kisonsang inte kiti jong le, thei lou ding hin, min adei lou le chun, upai um lou na. Hichun eima dei dei hi ahin chule, eiho hi i ki support to uvin i jong le, i ki support to pouve kati chu ahipon jong le, chi sanga i ki support to diu, i ki masot diuvin jong kahin temin. Chule boxing hi, ajil nom hi mi um jong le, insung hahsa te dingin, aki genthei val jin phat le khat kinei lou jin, akijil man ji pon na. Hichu kei toh kijamat thei u ahi. Chu. Ale, kipa um e. Ahile na. Tuhin boxing ring in ga um le hen na eini hi. Boxing ring in um tai, i kisuto tai na. Judge ho hin mark iti lampanga ahin pe ji uvem? Judge ho hin, kah le hin, i kichep phat le hin, judge ho chunga jong kilung-oi ji pon. Ajeh chu amaho mi hi ji phat le hin, score chu amaho ape ji tauvin na, amaho lang hi ji chun. Kah le judge ho chunga jong hin akilung-oi ji poi. Chule, amaho score ape nau hi, i mai toh, i oi po hin na. Chule, in ha sukha thima ahilou le, aki nung khat phat le hin. Tidan chu hoitah a kha akimu phat le hin counting kipe jin na. Hichu, judge hon score pe dan ahi. Oh. Mai asukha chan uva khu point kal na. Oh, kipa um e le. Ahile, abana kahin doh nom chu, boxing suhna dinga hi na, ipi armor ti chu, ipi pi a kivon ngai na, kivon ngai ham, boxing suhna dinga? Boxing suhna dinga hin ring kit aum in na. Kit toh kengkoh, ring shoes, ring kit, chule bandage, Male gamsil, gamsil ti chu teeth guard hi na. Teeth guard, chule head guard, lu kitomna jong ngai, chule gloves chang chu hi. Chule abdomen guard jong kitin na. Main point guard jong. Chi jong hi ahi. Oh, aphai le. Hichi gum guard nati ta hatu a chu. Teeth guard, gamsil. Teeth, gamsil na. Chi um da ta le, i ha khu i chan gei a danger nasa am, kisuh phat ding la khun hatu. I ha hi a ha danger pon, a danger hi i ne hi. Ajeh chu i suh kha phat le hun, i ha hi ima ti lou na. I ne hi ke ji hin, i kam sung lang jong pum chai kichai ji. Acha, acha. Oh, i ne thi prevent na ding a chu kibu dan chu na. I kam pumpi prevent na ding a chu. Oh, tu chan a hi mi tampi in hichi kibolna khu i hatu khat in sulha gel in ti ta, a gel lou mai thei hin na. Kei jeng nong kana gel hin, idea khat hin ti chu. Ahile boxing kisuhtona hi rule themkhat um ding hin na. Hichi rule ho chu themkhat point iti bol a le point kimu a, iti bol a le disqualify hi a ti ho ka het lou ding u hin na mipi ho hin themkhat nei hin seipeh u. Kichepna hin boxing a ho ring sunga kilut ding le hun. Masapen chu lunghan lou ding hin chule. Keng ho hi man lou ding hin chule. Min judge pan stop ati phat le. A first pen a hi ring a kilut phat le hun judge ho hin a check jiuvin na. Ipi pi kivat nam, a kivat lou le chun, a kitha pan kit chin. Ipi pi kivat nam ti a check jiuvin. Aban chun shake hand kiti jin. Age kihouto jin ti dan chu kisuto ding kon hun na. Judge pan i kou lut jiuvin chule. Box ati tah a chu kikhen thei lou hi. Le, aman box, box ati phat le chun kikhen thei bam hin chule. Aman stop ati a i khet, stop ati a i khet tei tei le chun chu disqualify. Aman stop ti phat chun mo din ding. Chule judge pa sei ngai ding. Judge pa masa chu a discipline thil bol lou ding na. Discipline nei ta um ding. Chu chu hi. Ale, ti chu nan sei le. Example a chun judge pa sei ngai ta poi na. Judge pa chu discipline kalval in hung um ta le chun security um ji nam ti dan chu. Mi nang na man tup thei ding mi um di nam ring sunga. Security chu um lou na. Ya chu ki disqualify ding, judge pa chun disqualify ding. Ahi chu competition hi a lit phat le hin, a ve hu, chief a hu, chief guest a hu, mi neo bek hi ji lou ahi tan na. Ni chun judge pan a sei jin, judge pan disqualify a pi pai pai ji. Oh, ale, kipa um e na. Chi kisuhto sunga hi, boxing a na kisuhto sung hun a hi na. Example a chu, tu chan a mi tan hung kisuhto na hi, min na na thi suhdoh kha am hilou le, nangin mi na thi na suhdoh kha am? Na thi chu kei a long ka tai. Vel ni vel thum a long ka tai. Ken jong suhdoh pi na tam tai. Ji chu boxing chu. Ei boxing en mi kivo de ti na ei pon na. Min jong i suh na kan jong, i suh kha na kan jong um jing e. Na thi jong a long kha tai. Oh. Position hi amahon na hil kalval uva khu na man ji uvam hilou le, nangma nong na kisem thu ji uva na man ji uvam? Position hi en jong kisem thu na. Chule en kisem thu chunga hung chu coach hon in sem pe ve ji ve. Ahile, aban nan dong kit leng na. Tu chan a hi eiho Kuki society hin na. Na ngaisang mi um tei ding hin na. Film lang hihen lang ahilou le, chi sports lang hihen lang, ipi lam hijongle, na ngaisang mi khat le ni um tei ding hin. Amaho chu um a le, mipi het thei na hin seipeh o. Actress a Kimi Khongsai. Kimi Khongsai. Oh, ahile, ama hung kipah lheh di hin na, na ngaisang e. Ahoi lai tah khu na ngaisang thei ham ma khu? Hoi na mo sa jeng ham? Hoi, ahoi na ama ho acting jong thiam in, chuti a chu Kimi Khongsai ka ngaisang e. Oh, kipa um e. Ti ho chu thei nom a ka hin doh hin na. Ale, aban nan dong pai pai jeng leng. Eiho khangthah te na, tulai a hi phone a ngol i tam tauvin na, ahilou le, ipi pi ho hi, khangthah te tilkhouna thei ahilou le, nangma jong tua hi public figure kiti le, mi hetthei khat chu nahi tan na. Chijeh a chu nangman jong mi themkhat nahi la hile, min jong nalahna thei lampi um tan, neo khat chu na. Chapang hijongle chun na thusei chu min alahna thei lampi um tan hijeh a chu, themkhat tulai khangthah ho, hitiu te ti naseipeh nom ipi um am? Kalam mite katemna nom pen, adeh a, eimi khangdong te katemna nom pen chu, amasapen a Pathen ginga um toh, thenna hinkho man ngai kasa pen. Ajeh chu tulai a, tulai hi akingolsah jong atam, aum be tapon. Eimi te kiseisetna hilouvin. Eiho hi ipi ti sei dam, mi seisetna in jong kium jin. Chule, thenna hinkho man ding hi angai pen in chule Pathen ginga um jing, amasapen a Pathen ginga um jing ding ahi. Chule kei hi, tua hi kalolhinna alen nai pon hijongle. Tua kei jong kalampia kamakho ding hi saupi tah a kivat nalai na. Tua kahung kipat til til hi, ti tan jongle. Nopsahna dinga hi, genthei masat ngai teitei hin, khangdong te hin. Chi ihe ji pouvin. Direct in kinopsah le ti hi, eiho lunggel ngan ahi jin na. Hichun khangdong ho koma kasei nompi pen chu nopsahna ding hihen lang kipana ding hijongle. Gentheina ngai masapen teitei le thohhat hi ngai kasa e. Ajeh chu min ipi sei hen lang jongle, ahin ithohhat lou le chun ima kan lou hi na. Hichun eiho khangdong, Kuki te katemna nom pen chu, Pathen ginga um jing toh thenna hinkho mana, inu le ipa jabol a, inu le ipa thu ngai ding hi thupi kasah pen e. Kipa um e le, hinge nasei chu adih mama jeng e na. Nang jong hiti ho jal a hi nahung lolhin hin, Pathen nasuloupi in, nachunga kipa thu avel vel in kahin sei kit in ken jong na. Ahile, aban nan dong pai pai jeng leng na. Impact TV Kuki Channel tuni nahung kikou lona, hiche interview kibolna hi na. Hiche platform hi inam sung uva dinga ichan geiya loupi nasa ahilou le, ichan geiya panna nei e tia nangma in kipa thu nasei nom am, chong chu het nom. Amasapen in, Impact TV channel chunga hin, team a hin, achunga, abon chunga kipana thu kasei nom pen. Ajeh chu, kei jong hin, kahetna sot nai pon na. Lai, Kuki Impact TV aum jong hin kana het lou hi ken. Kahetna sot nai pon. Hichun, tuma bana, hitia kithopina neo neo hijongle, neo hijongle, eiho dinga chu len ahi tan na. Hichun Impact TV channel team jouse chunga ken kipa thu kasei nom in. Chule Pathen jong mabana pui jing u hen lang, kitosot cheh u te ti hi, Impact TV channel te chunga katemna nom le kipa thu kasei nom hi. Kipa um e. Impact TV jong lolhing hen lang na. Lolhing hen lang. Kei jong hung lolhing in kating. Maban bana hung talk show hung jing in kating na. Hung Chi sanga hi mabana khat alolhing ding ahung tam in. Chi jongle hung lolhing peh ding hi mi hi na. Hichun, ibon uvin lolhing cheh u te. Ahile, ikihouna jong achaina lam ahitan na. Tuchan a hi nahinkho a, nahin kithopi jing ahilou le, nahin puihoi jing, kipa thu naseina nom, nasopi nu u nanao, ahilou le, nakot son u ija ho na, um a le, amaho chunga jong kipa thu nahin sei thei ahi ti chu. Phat kahin pe e. Ken kipa thu kaseina nom pen chu adang koima jong hipon, kanu le kapa chunga hin adih in, ama, kanu le kapa hin imalam hijongle i support jing un in, kanu le kapan tuni chan geiya genthei lheh jongle tuni chan geiya kathil ima kivat lou a in koi jing un in, kanu le kapa chunga kipa thu kasei nom pen e. Amani jong damsot un hen lang, Pathen in phatthei boh jing un kanu le kapa jong na. Chule amani chunga Pathen in vangin hom jing hen ke, achaten jong ama chi sanga lolhing loupi ho kabol doh theina dingin, Pathen in eiumpi jing tauhen kabon uvin na. Ahile nakot so mabana hihen lang tu masanga hijongle la. Coach ho chu le, coach ho jong chu hin, tua coach hi mi ni tah kanei. Manipur a ka um lai a ka coach pa hi Sana Biten akitin. Chule tua hi Kol le hitan, Hindi ho hitan, Gujarat a pat in ka coach pa hi. Tua coach pa, ama hi Ram Snehi akitin. Ama teni chunga jong kipa thu sei nom. Ajeh chu tuni chan geiya hi amani umlou hile, tua, tuchan a ka geina hi ka geilou ding hi na. Ajeh chun amani chunga jong kipa thu sei nom e. Ale, army a hung nalut tan na boxing jal in. Tua hi mabana jong Asian champion, Olympic ham, championship ham cha na chena dinga jong hin hung lolhing in lang, mabana hung kimuto to jing utin na. Tuni na phat mantam tah na hung suhmang a lai a, Impact TV hihen lang Kuki nampi ngailutna jal a na hung jal in, kipa thu sei jou lou kahin sei in, hung vangphan lang Pathen in mapui jing hen. Tuni nikho a guest a inei u i sopi pau boxer pa, Golhang Jangkhothang Baite ama toh kihoulimna chu ina nei tauvin, abana jong guest koi ahung ihe nai pouvin, ana ngah jing ute Impact TV Kuki Channel Chipinthei Talk Show insung mite jouse.